Si, no, sigur ta un dia special pa nos, paso e ta un evento anual cu nos ta host kinan na nos banco, manera mi a bisa awor, e cas di Aruba Little League, cu ta RBC Royal Bank Aruba NV, y awe ta sumamente contento, 25 aña caba cu nos ta sponsor Aruba Little League, y den caso cu tambe awe nos a estrena uniform nobo, no solamente pa e hungadornan di diferente liga di Aruba Little League, pero tambe e umpire nan cu a haya full un uniform nobo pa nan por bay umpire wega cune. Si, sigur cu si. Nos ta kere den nos deporte, nos ta kere deporte di un manera sano pa tene muchanan for di caya y tambe ta instil ta kere disciplina den nan. Tambe nos ta diferente di nos deportistanan hoben con nan a crece y hasta algun di nan ta hungando den Major League. Y ora bo wak back, esey ta locual nos ta haci nos orguyoso como organisacion, nos por aporta na e crecemento tambe di e hobennan aki, pero tambe den futuro haci nan, mi ta kere, personanan integro den nos comunidad. Mi ta kere un dia grandi trobe pa nos, tur aña ta coopera cu nos. Normalmente nos ta uniform tur aña cu con aki, pero aña aki ta mas especial. El a buta mas cos, nos bota wak umpire haya uniform nobo, nos haya tablet tambe. So, kico ta pasa ta cinco team ta sponsor di uniform, ta basta mucho. Y umpire, y el a bisa cu aña aki nos haya mas fondo, cu ta un sorpresa. Si, nos ta cumpli cu tur e requisitonan, tur. Y esey ta indica nos bisa relato financiero, etc. Di mi bisa duna. Si, mi ta kere, mi ta invita pueblo en general bin wak weganan, cu ta cuminsa awe na Sport Chiquito, esey ta Senior League. Ta cuminsa, y e hende full luna ta bay tin wega. No, nos solamente por tin gasto tambe, 3 cu 2, cos chikito. Esey ta conta, nos bisa pa tur weganan cu ta bay tuma lugar pa locual cu trata Little League. Tur wega lugar, si. Si, mi kier manda un mensahe bisando nos hobennan pa sigui e bon caminda, e contribucion cu nos ta haci ta djis un parti di locual mi ta kere por sigui contribui na algo hopi mas grandi y nos hobennan ta riba bon caminda. E muchanan cu ta haci deporte, muchanan cu ta menos riba caya y ta muchanan cu ta lanta mas disciplina, mi ta kere un tiki mas, mi ta kere saludabel tambe, ta algo importante ora bo ta haci deporte. Y e ta forma nan tambe como hende individual grandi, ora nan bira grandi. Y wakiendo back, kico tur deporte por haci pa nan. Dus, hobennan, sigui cu bon trabou, sigui practica deporte, si no ta baseball, e ta por cualkier otro deporte, pero mi ta kere boso lo wak beneficio y e frutanan ora boso bira mas grandi.